Некӕд гъуди кодтон, гъавгӕ дӕр нӕ кодтон финсӕг исунмӕ. Косгӕ дӕр кодтон проектон институти инженерӕй. Та стройки кустон. Науӕдзӕймаг анзи мӕнӕ ихӕлун ку байдӕдтонцӕ кустуӕттӕ, уӕд нӕ РСУ Минместпрома хундтӕй, е дӕр ӕрлӕудтӕй, ма астмӕй нечи кустон. Мӕхе кӕдӕй гъуди кӕнон, еунӕг еци рӕстӕг адтӕй нӕ косун, зӕгъгӕ. Маммӕ гъеуӕд Малити Васо фӕдздзурдта, ӕмдзӕвгитӕ ку финсис, ма мӕнӕ дигорон журнали гон кӕнун Ирӕф, зӕгъгӕ. Ма дан рацо ӕма еумӕ косӕн. Ирӕфи фӕззиндӕй фиццаг бонӕй абони уӕнгӕ еуеми байзадтӕн. Да. Скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд ирон литератури кабинетти фӕрстӕбӕл адтӕй ирон ӕма дигорон литератури классикти сӕ хузтӕ фарсбӕл арӕх, удта се мдзӕвгитӕй дугай рӕнгъитӕ. Ма уӕд Къостай дууӕ рӕнгъи бакӕсинӕ. Цӕйут, ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Ку Малити Геуӕргий дууӕ рӕнгъемӕ скӕсинӕ, ӕнцӕ Дигорӕ хецмӕрез, ӕлдар хуннуй сӕмӕ стурнеззӕг. Уруссаг ӕвзаги кабинети дӕр уотӕ. Уоми ба фулдӕр не гъуди кодтон Пушкини рӕнгъитӕ. Хвалу и клевету приемли равнодушно и не оспаривай глупца. Еци дууӕ рӕнгъи абони дӕр мӕнӕн царди нисанӕн бӕззунцӕ. Математикӕ ма физикӕ ӕртӕмӕ, уонӕмӕ хъаурӕгиндӕр адтӕн. Фал литератури ба ӕмдзӕвгитӕ еу кастӕн не гъуди кӕнин. Цифӕнди даргъ ӕмдзӕвгӕ ку уидӕ, уӕддӕр нӕ зонун, цӕмӕдӕр гӕсгӕ еу кастӕн не гъуди кӕнин, дуккаг касти ба ӕз федар кӕнин. Удта ма мин адтӕй хуарз ахургӕнӕг, сугъзӕрийнӕ ахургӕнӕг Хъойбайти Тамарӕ, уруссаг литературӕбӕл. Ма мах рӕсти ссӕуидӕ ма сӕумӕй скъоламӕ еумӕ рандӕуианӕ дзубандигӕнгӕ, удта фӕстӕмӕ дӕр еумӕ ӕрбацӕуианӕ скъолай. Литературӕбӕл дзорианӕ алкӕддӕр, удта лӕдӕргӕ дӕр нӕ бакодтон, кутемӕй, удта цӕмӕ. Фал еу хатт исбадтӕн, е адтӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, фарастӕймаг къласи. Ма уотӕ райдӕдта. Уазал халас ӕрӕвардта, сӕумӕй зӕнхӕ уорс-уорсид, фӕззигон хор карз нӕ тавта, хулуй согӕй арт уоййид. Еуӕхӕн ӕмдзӕвгӕ ниффинстон, еудта сабургай-сабургай мӕ ма еци гъуддаг ӕхердӕмӕ басайдта. Сахур кӕнун ӕнгъезуй наизусть ӕмдзӕвгӕ, фал е ниффинсунбӕл ба не сахур кӕндзӕнӕ. Е ба куд рауайуй, е бӕрӕг дӕр нӕй. Еуӕй-еу ӕмдзӕвгитӕ Ӕссӕмӕ кӕсгӕ дӕр нӕбал ӕркӕнун. Куд ӕй ниффинстон? Кӕцӕйдӕр ӕрбацӕунцӕ ӕвеппайди гӕгъӕдимӕ. Поэт мӕнмӕ гӕсгӕ ӕй уруссагау ӕй ку зӕгъӕн, посредник, ӕрдзӕ ӕма адӕни астӕу. Ма ӕрвӕстӕ ци райсуй, ӕрдзӕй, уой изолдӕр раттуй. Еу минкъийӕй ка зонуй рӕхсӕд, е бауӕрбӕл ӕхсӕстӕр цӕуй, йӕ сӕри хъанзбӕл, йӕ уодигъӕдӕбӕл, е нкъарӕнтӕй. Ӕндӕр йӕхе еци гъуддагӕй маке ппӕлӕд. Авторӕн йӕхе фӕрцӕй ӕрмӕстдӕр е нуримӕ ку рбацӕуа гъуди, уӕд ӕй афойнадӕбӕл гӕгъӕдимӕ рахӕссун. Ӕрмӕстдӕр цӕйбӕрцӕ косуй, цӕйбӕрцӕ хъиамӕт цӕуй ӕхе бауӕрӕй, цӕйбӕрцӕ рӕстӕги исӕфуй. Е ӕхе фӕрци. Зингӕ уотӕ кӕнуй ма бӕлӕч косуй, бадуй стъолбӕл бадуй ма цидӕртӕ финсуй ӕхецӕн зӕрдидзӕбӕхӕн. Фал еуӕй-еу ӕмдзӕвгӕ ку рбацӕуй, фӕрсӕрдигӕй ка рбацӕуй, уой адӕймаг фӕффинсуй цӕстисугти хӕццӕ. Уотӕ фӕззӕгъунцӕ ма нӕлгоймагӕн кӕун ходуйнаг ӕй. Дӕуӕй гӕнгӕ нӕбал уодзӕй. Манганы Махидилатӕй Ами райгурдтӕн ма мин хъазарӕй хъӕбӕр хъазар. Ами мӕ сувӕллони бонтӕ рарвистон. Ӕрӕстӕги бӕдолӕ мади хилӕ нӕ райсуй. Мади хилӕ кувдӕй нӕ лӕдӕргӕй уой дӕр. Хъури кӕнун нӕ, фал ма къох дӕр ин нӕ райсуй. Фӕстӕмӕ ймӕ сдзоруй нӕгъӕуагӕй сӕргъоййӕй. Ӕнӕбӕрӕг ӕрдӕмӕ фӕлледзуй ӕхе вастӕй. Нӕ рахӕссуй берӕ мади бостӕ уӕддӕр. Кумӕ цӕуис, мӕ зӕрдӕ, ӕнӕгъуд ӕнӕдастӕй? Бахаудтӕнцӕ дӕ ростӕ медӕмӕ куддӕр. Нӕ фӕззонӕн йӕ афони мади уод цӕбӕл рестӕй, фал сӕхедуй еуескӕд мади адӕ цӕсте. Тӕходуй та бони ку цӕринӕ де лгъистӕй, дӕ ингӕни уӕлгъоси лӕууони бӕсти. Аци хӕдзарӕ кӕддӕр цардизмӕлдӕй гур-гур кодта. Аци хӕдзарӕй цудан нӕ еугурдӕр скъоламӕ, ӕрӕмбурд фӕстӕмӕ. Уоци рӕстӕгӕй хуӕздӕр рӕстӕг, ӕвӕдзи, некӕдбал уодзӕй мӕнӕн. Нур ба и хӕдзарӕ гъулӕггагӕн мадӕ дӕр нӕбал ӕй, фидӕ дӕр. Ефстагмӕ изӕрбадгутӕ дуар ку байгон кӕнун, уӕд медӕмӕ батӕхунцӕ. Уӕддӕр ӕхцӕуӕнӕй цидӕр цӕрӕготи ке еудта зӕрбатуг дзӕбӕх маргъӕй. Ардӕмӕ ку рбахезун, уӕд мӕ уод куддӕр ӕнахур цидӕр ӕхцӕуӕндзийнадӕ бавзарун. Ма ами еститӕ ку фӕййархайун, цума мӕ фиди хӕццӕ косун, уотӕ мӕ кӕсуй. Мӕ мадӕ ма мӕ фидӕ скъолай кустонцӕ. Мӕ фидӕ математикӕ адтӕй, мӕ мадӕ ба физики кабинети лаборант. Ма еу рӕстӕги нӕ бийнонтӕ ӕгасӕй дӕр еумӕ цудӕнцӕ скъоламӕ. Фулдӕр математиктӕ ӕнцӕ нӕ бийнонтӕ. Нӕ фидӕ, ме нсувӕр, мӕ хестӕр хуӕрӕ. Ахургӕнӕг финсун ку райдайидӕ доскъабыл задачи кенӕ уравнений условия. Вот кӕронмӕ нӕма фӕууидӕ финст, уотемӕй ин дзуапп зӕгъинӕ. Удта бацудтӕн скъолай фӕсте сельхозинститутмӕ, электрофакмӕ. Ӕрмӕст мӕхе фӕндӕ нӕ адтӕй, уой мин байамудтонцӕ, еци карӕнӕй кадртӕ ка зонуй, зундгиндӕр фӕуунцӕ. Фал ӕз ба неци лӕдӕрдтӕн, кумӕ цӕун, ахур кӕнунмӕ, цӕмӕ цӕун, ӕргомӕй зӕгъун ӕз. Ма уордӕмӕ бацудтӕн. Раст зӕгъун, мӕ зӕрдӕмӕ ӕнхӕст нӕ цудӕй. Ма ӕз дӕс мӕй райахур кодтон. Уой фӕсте иннӕ анз ба бацудтӕн ГМИ-мӕ. ГМИ фӕдтӕн каст арӕзтадон факультет. Фал уоми ку ахур кодтон, уӕддӕр цидӕртӕ фенстон, ке зӕгъун ӕй гъӕуй. Сӕумӕ хуӕнхбӕсти рохс уазал. Ма уӕд а бӕсти фуд адзал. Ирӕфӕ карзи гъӕр цӕхъал цӕрун фӕразӕ, гъӕу игъал. Тӕрсун бӕлӕстӕн цӕстудӕй, цъететӕй цӕстӕ рӕвдудӕй. Изӕдтон арв нин дӕ цӕсгон, не вдула царди Дигоргом. Ӕцӕг финсӕг финсуй уомӕ гӕсгӕ ма йӕ бон нӕ финсун нӕй. Ӕхцӕуӕндзийнадӕ ба си уӕд райсуй, ӕма йӕ архайд кӕмӕ бахъӕртуй, етӕ ин ку саргъ кӕнунцӕ. Хумӕтӕги нӕ загътон Пушкини рӕнгъитӕ «Хвалу и клевету приемли равнодушно», зӕгъгӕ. Е авторӕн йӕхе фӕрци нӕй. Ма уомӕй ӕппӕлун не мбӕлуй, хеппӕлун. Сӕрустурун дӕр си нӕ гъӕуй. Е еуӕрдигӕй дӕ идарддӕри сфӕлдистадӕбӕл исбӕрӕг уодзӕй. Дӕхе изӕд ку бангъӕлай ӕма дӕхе устур финсӕг ку бангъӕлай, уӕд ӕрлӕудтӕ. Уотӕ кӕнун не мбӕлуй. Фал иннердигӕй ба уотӕ фӕууай, ӕма ӕцӕг скурдиатгун адӕймаг ка фӕууй, уомӕн е медӕгӕ фӕууй кустгъондзийнадӕ дӕр, хъиамӕт кӕнун дӕр. Курдиади хӕццӕ е ӕвӕдзи фӕууй ӕнӕмӕнгӕ дӕр. Адӕймаг ка нӕ уа, е финсӕг некӕд уодзӕй. Е уобӕл ӕз ӕууӕндун ези гъудибӕл. Мӕнӕ фӕззӕгъунцӕ, е, дан, лӕгъуз адӕймаг ӕма скурдиатгун, ӕцӕг скурдиатгун лӕгъуз адӕймаг уӕн нӕййе. Ести гъуддаг хуарз ка кӕна, хъӕбӕр дӕсни, ей адӕмӕн кӕнуй. Хуарз мӕнхӕчи гъуддаги ей, ӕма ку ниффинсай, ма адӕми астӕу адӕмӕн ку бакӕсай, ма си еунӕг адӕймаг мӕнӕ ду финсгӕ-финсгӕй дӕ цӕстсугтӕ куд ӕгъзалстай, кенӕ куд идзулдтӕ дӕ меднимӕри, уотӕ си еунӕгей ку фӕййинай, уӕд хъӕбӕр ӕхцӕуӕн фӕууй. Уомӕй устурдӕр аргъ нӕййес авторӕн, сфӕлдистадон косӕгӕн. Адӕймагӕн йӕ куст, йӕ царди ахӕссуй хъӕбӕр ахсгиаг бунат. Ӕз дӕр мӕ куст уарзун. Ма мӕ куст нӕ уарзинӕ, журнал ку нӕ уарзинӕ. Е мӕ ихӕс ӕй, уой зонун. Та мӕн журнал нӕй, уой дӕр зонун, е адӕми журнал ӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ уа гъӕуама цӕмӕдессаг, хуарз ӕма кӕна бонӕй-бонмӕ хуӕздӕр. Еубал архайун ӕма архайдзӕн. Хорошо, закончим я зайду. Давайте мне. Заборол. Абайти Васо куд загъта, Цӕгат Кавкази, дам, ци литературон аййевадон журналтӕ цӕуй, уонӕй мӕмӕ тӕккӕ цӕмӕдессагдӕр кӕсуй журнал «Ирӕф». Ма си литературон аййевадон уадзимистӕй уӕлдай ма си, зӕгъгӕ, хъӕбӕр арӕх мухургонд фӕууй наукон ӕрмӕгутӕ дӕр, адӕмон сфӕлдистадӕ. Уотӕ уой Абайти Васо загъта, не стурдӕр ахургонд. Над кодтон ӕнӕвгъауӕй цубур. Ма уон мӕ фазӕбӕл ластон. Хорӕргом мӕ цӕсгоммӕ кастӕй. Ӕргъӕвуй ма мин нур мӕ мӕкъур. Нечибал ӕй, фунӕй евгъуд бон. Нур райдӕдтон надбӕл ауӕрдун. Фӕсӕфцӕг фӕуурдуг ӕй уӕрдун. Кумӕдӕр мӕ Скъӕфуй мӕ уон. Мӕнхӕн ин дзӕхӕра ес. Ма фӕззӕги бахумӕ кӕнун, уалдзӕги ба си ниййаразун, сӕрди байгъуд кӕнун. Ӕдзӕхӕрай ци нӕ зайуй, уӕхӕн нӕййе. Алцидӕр си зайуй. Помидор, етъре, картоф, хъӕдорӕ. Еу минкъий зӕнхӕбӕл ку нӕ коса, зӕнхӕмӕ хӕстӕг ку нӕ уа, уӕд цард ӕнхӕст нӕбал дӕр ӕнхӕст финсӕг нӕй. Зӕнхӕ ка нӕ уарзуй, е. Уомӕй хуӕздӕр ма ци зонис ӕй мӕнӕ кӕдзос халсар исирӕзтӕй. Гъӕдиндзӕ ку скӕсуй, ӕрвӕст цӕнхи ратолӕ ма рахуӕрӕй динаргъ уалдзигон. Зӕнхӕ уарзун гъӕуй. Мах нуртӕккӕ куд изолдӕр цӕуӕн ӕрдзӕй ӕма зӕнхӕй, уотӕ нӕхецӕн фуддӕр кӕнӕн. Е дӕр ӕхцӕуӕн ӕй. Татхатӕбӕл ку косай, цӕвӕг ку райсай ӕма де уӕнгтӕ ку райвазай, е дӕр хуарз ӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ мӕнӕн ес кенӕ Сурх-Дигорӕмӕ дзӕхӕрай косунмӕ, кенӕ спорт. Сфӕлдистади ке косун, дамугъай хӕццӕ ке архайун, уомӕ гӕсгӕ спорти никки фулдӕр архайун. Уомӕн ӕма еци еухузи кустӕй сӕр фӕллайгӕ кӕнуй. Е дӕр ӕзмӕлдӕй, ӕзмӕлд ба цардӕй, куд ӕй зонун, уотӕ. Адӕймаг куд фулдӕр ӕзмӕла, уотӕ йӕхецӕн хуӕздӕр, тогдӕр хуӕздӕр зелуй бауӕрбӕл, йӕ настроени дӕр хуӕздӕр уодзӕй. Фал куст ӕлхъевгӕ кӕнуй зӕнхӕмӕ. Спорт ба тӕхун кӕнуй адӕймаги. Спорт ба ӕхцӕуӕндӕр гъуддаг. Кӕстӕрти хӕццӕ фӕййархайӕн берети фӕццӕфсун кодтон еци гъуддагбӕл. Скъолай ма ку ахур кодтон минкъий биццеуӕй будурӕй уӕлӕмӕ нӕ цудан. Нӕ синхи берӕ сувӕллӕнттӕ адтӕй ма еуӕдӕй ардӕмӕ еци гъуддаг. Кӕсун дӕр имӕ берӕ уарзун, мӕхуӕдӕг архайун дӕр. Мӕ сӕр бауолӕфуй, ма мӕ куст ӕнцондӕрӕй кӕнун уой фӕсте. Адӕймаг гъӕуама аргъ кӕна йӕ алы уысмӕн дӕр, йӕ алы загъдбӕл дӕр сагъӕс кӕна, бустӕгидӕр ба йӕ кари ку бацӕуа, уӕд. Куд неке зӕрдӕ фӕхходун кӕна. Мах гъӕуама Хуцауӕй дӕр, ӕрдзӕй дӕр устур арази уӕн, аци дуйней ке фӕййидтан, уой. Бони рохс ке фӕййидтан, е ӕхуӕдӕг ӕй устур дессаги амонд. Адӕймаг цифӕнди зин уавӕрти ку цӕра, уӕддӕр гъӕуама уой лӕдӕра. Ӕма е хуӕздӕр ӕй, ӕппун нӕ фӕззиннуй. Уӕхӕн гъудимӕ ӕрцӕун, ӕма цубурдзурдӕй сфӕлдистадон косӕг ка зонуй ма йӕхе нӕбал фӕууй фулдӕр. Фал кӕмӕн архайуй, уони фӕууй, уомӕн ӕма е царди над уонӕмӕ гӕсгӕ аразуй. Уони зӕрдӕ, уони ести хузи сагъӕсбол куд бафтауа, сӕ зӕрдӕ син куд байгъӕлдзӕг кӕна естӕмӕй, куд барохс кӕна, се нкъарӕнтӕ син куд базмӕлун кӕна, рӕстдзийнадӕ куд фегъосонцӕ е цъухӕй. Кӕмӕндӕр чердӕмӕ цӕугӕй, уомӕн куд фӕббӕзза нисан хъибилла хоннуй.